سلام. في هاد لا فيديو غنشوفو واحد الكا براتيك كتعلق بلي زوبيراسيون كورونت وبالضبط في لي ريغلومون. خلال هاد لا فيديو غنشوفو واحد لا نوسيون وكيفاش نخدمو يعني بها. دونك لا نوسيون هي ليسكونت. كما كتعرفو la définition de l'escompte est l'opération qui permet au porteur de l'effet de mobiliser, encaisser la créance représentée par cet effet avant son échéance. شنو كتعني ان هذاك l'effet هو عبارة عن واحد العملية كتخول الحامل ديال l'effet انه يمشي يتخلص في داك المبلغ اللي موجود في ليفي، ولكن افون سون échéance، قبل من لا دات اللي مونسيوني في ليفي. ولا فورمول هي لا سويفونت، عندنا لا فالور نومينال فوا لا ديوري فوا لو تو divisé sur 360. Donc l'entreprise Alpha, spécialisée dans le commerce des appareils électroménagers, réalise les opérations suivantes. Le 2.3, facture adressée aux clients Zaidi, montant brut 25 000, rabais 5%, TVA 20%. Le 4.3, on a un virement bancaire, dial 15,000, avis de crédit. L'avis de crédit, automatiquement, on a le compte de trésorerie banque غادي يكون عندنا في débit. Celui-ci accepte pour le solde de son compte une lettre de change de 2200 échéance le 5/4. هنا عندنا واحد la souscription ديال واحد la lettre de change. Le 5.3, la cliente Nabila souscrit un billet à ordre en règlement de sa dette. Le 6.3, le fournisseur Mourad adresse une facture فيها un montant brut de 15 000 dirhams, remise 2% et plus la TVA de 20%. Le 7.3, la société Alpha remet à l'escompte l'effet numéro 30. Le 11.3, la réception du bordereau correspondant à la remise du 7.3 avec un taux de 10%, commission 20 dirhams hors taxe et la TVA de 20%. نسبة la date ديال le 13.3, remise à l'encaissement de la lettre de change numéro 15 de valeur nominale ديال 7500 dirhams. Le 15.3, le fournisseur Saïd nous accorde une ristourne de 15 000 dirhams hors taxe, TVA 20% sur l'ensemble des opérations du mois de février, facture d'avoir. Le 17.3, réception du bordereau d'encaissement correspondant à la remise du 13.3, commission 40 dirhams, TVA 10%. En ce qui concerne la date du 26.3, le client s'affairit علم la société بلي ماشي يقدر يخلص ليفي، دونك طلب واحد لا بروغاسيون، واحد التأجيل حتى لو 34. المشكلة ان هنايا عندنا لا سوسيتي الفا كان ديجا اسكونطات داك ليفي. دونك شنو هو الحل؟ عندنا في شابيتر ديال لي انسيدون دو بايمون عندنا deux solutions. La première c'est la prorogation il y a l'effet et la deuxième c'est un avance de fonds. Et d'ailleurs on a la deuxième solution, la société d'art un avance de fonds nécessaire au règlement et tire pour se couvrir une nouvelle lettre de change. D'art واحد l'avance de fonds le client et ensuite d'art واحد nouvelle lettre de change. Donc عندنا هنايا مي غادي نجي من بعد ندير لي زيكريتور كونطابل عندنا واحد l'annulation, si on peut dire, annulation de l'ancien effet. La deuxième étape, c'est la création de l'effet, plus l'imputation de les frais de timbre, ainsi de suite. يعني ماشي نفس la valeur nominale de l'ancien effet, ولكن mais la société غادي تكري واحد l'effet جديد غادي يكون فيه des frais أخرين. يعني غادي داك المبلغ غادي
يتماجور غادي يدخلوا فيه لي زاجو تي تي سي اللي الا بغينا نقول. دونك دير بوز خدم تمرين ونرجع نشوفوا لا solution. Donc voilà la solution. Première étape, c'est l'établissement des factures. غادي ندوزو يعني في الساعة لي فاكتور باش نشوفوا les écritures comptables. بالنسبة la première date, facture concernant le client زايدي, كان عندنا une facture خدمناها كاع les étapes ديالها. donc هنايا عندنا un montant brut de 25 000, un rabais de 5% égal à 1250, ce qui nous donne واحد le net commercial ديال 23 750. نابليكيو على la TVA ديال 20%, تعطينا 4750. le net à payer donc en TTC c'est 28 500. La date ديال le 6-3, facture concernant le fournisseur Morad, un montant brut hors taxe ديال 15000, نابليكيو عليه واحد la remise ديال 2%, تعطينا 300, ce qui fait un net commercial ديال 14 700. نابليكيو عليه TVA ديال 20% كيف ديما تعطينا 2940, ce qui fait un net à payer ديال 17640. La date ديال le 11-3, l'escompte de l'effet numéro 32, كان fait la valeur nominale ديال 2200 avec un taux d'escompte désolé, et commission hors taxe ديال 20 dirhams. هنايا كما قلنا قبيلات نابليكيو ديك لا نوسيون اللي شفناها ديال l'escompte 17,72 من جبناها 17,72 égale à 2200 dirhams fois 0,1 اللي هو le taux ديال 10% fois 29 divisé sur 360. غادي تقول لي من جبنا ديك le 29. c'est facile. عندنا لا date de remise à l'escompte كانت le 7-3. حنا نعرفو بلي لو موا 3 فيه 31 يوم. واحد عملية بسيطة نديرو 31 يوم موان 7 égal à 24 jours. l'échéance كانت لنا le 5-4, يعني غادي à commencer نبديو dès le 1 شهر 4, يعني le 1, 2, 3 et 4 et 5. عندنا 5 jours. غادي نديرو 24 plus 5 غادي تعطينا ديك 29 ودير العملية ديالك وتخرج لو طو ديسكونت. دونك اجيو اور تاكس هو لو طو ديسكونت بلس كوميسيون اور تاكس تعطينا 37.72 et la TVA de 10% 3,77. نجيو نديرو ان اجون تي تي سي اللي هو لاجيو اور تاكس بلس لا TVA, ce qui fait un net à votre crédit ديال 2150,51. Mais c'est la valeur nominale 2200 moins l'ajout TTC. Deux la facture suivante. Un restaurant de 15 000 appliqué à la TVA ديال 20% تعطينا 1250. جمعهم تعطينا 18 000. La facture ديال 17-3, un bordereau d'encaissement, réception d'un bordereau d'encaissement avec une valeur nominale de 7500, commission 40 dirhams et la TVA de 10% de 4 dirhams. Commission TTC, c'est la commission taxe plus la TVA, ce qui fait un net à votre crédit de 7456. Il y a la valeur nominale plus ou plutôt moins, désolé, la valeur nominale c'est 7500 moins commission TTC. L'opération d'il y a le 33. Donc, un renouvellement de l'effet numéro 32. هنا كان عندنا واحد l'opération ديال قلنا بلي لو كليون علم لا سوسيتي بلي ما يقدرش يخلص داك l'effet à une date prévue, donc la société date واحد renouvellement de l'effet avec valeur de l'ancien effet اللي كان فيه 2200, impôt de retard, هادو هما اللي نسميهم حنايا في l'écriture comptable imputation des frais, des autres frais.
impôt, donc impôt de retard, frais postaux et timbres fiscal, plus la TVA. Ce qui fait la nouvelle valeur de l'effet idéal 2276,50. بالنسبة للامبو دو روتار كيما خدمنا اللي قبل في لا فاكتور اللي قبل نفس الطريقة 13,75 égale à 2200 fois 0,09 اللي هي 9% fois 25 divisé sur 360. ديك ال 25 كان عندنا من لو 54 حتى لو 34 نديرو واحد لوبيراسيون اننا نديرو 30 moins 5 égale à 25 jours. Donc هنايا deuxième étape c'est les écritures comptables. Le 2-3 كان عندنا une facture adressée au client يعني une simple facture اللي غادي يكون عندنا فيها نورمالمون غادي نديبيتيو ان كونت كليون ونكريديتيو ou bien par le crédit ديال le 711 et le 4455 bien sûr par les montants ديال les factures اللي حسبناها. Voilà. بالنسبة للدات ديال لو 4 كان عندنا فيها واحد الفيرمون بونكير un virement bancaire. En plus de ça كان عندنا فيها واحد لافي دو كريدي. دونك غادي يكون عندنا كما قلت لكم ديجا ملي يكون عندنا واحد بحال هكذا افي دو كريدي اوتوماتيكمون غادي نديبيتي لو كونت بانك او بيان سور نكريديتي لو كونت كليون. في نفس لا دات بيان سور كان عندنا يعني واحد لاكسبتاسيون ديال واحد لا ليتر دو شونج qui يكون عندنا acceptation bien souscription غادي يكون عندنا pour le début bien sûr le compte client est fait à recevoir et le crédit compte client. بالنسبة لا دات ديال لو 5-3 le 5-3 كان عندنا je pense واحد la souscription d'un billet à ordre par le client. نفس le traitement غادي يكون عندنا client est fait à recevoir et le crédit client يعني عادي كما قلت لكم l'acceptation ou bien souscription نفس les termes وعندهم نفس la comptabilisation. Pardon. Deuxièmement la date suivante. Pour le débit غادي يكون عندنا achat de marchandises s'il y a la TVA نديرو la TVA ما كانش ما نديروهاش et bien sûr le fournisseur. Le 7-3 كان عندنا remise à l'escompte. ملي نشوفو في l'opération remise à l'escompte selon le plan comptable marocain كيقول لك بلي aucune écriture وفي نفس l'opération كيقول لك يعني تقدر دير واحد l'écriture في لو مومون ديال remise à l'escompte كان ديبيتيو لو كونت 34252 par le crédit ديال لو كونت 34251 يعني وفي كلتا الحالتين صحيحة que ce soit دير aucune écriture ولا l'écriture اللي قلت عليها. Pour la date ديال 11-3 كان عندنا réception du bordereau. Pour la réception du bordereau عندها واحد la comptabilité ou bien واحد l'écriture les simple débité au compte banque service bancaire et les intérêts des emprunts et dettes plus la TVA. Bien sûr par le crédit ديال le compte 5520. بالنسبة la date ديال le 13-3 كان عندنا remise d'un encaissement, c'est-à-dire on a encaissé de l'argent. Donc غادي يكون عندنا في le débit le compte est fait à encaisser par le crédit ديال le compte client est fait à recevoir ou bien sûr les montants les حسبناهم في les factures.
بالنسبة للرد ديال لو 15 3 كان عندنا واحد ان ريستورن اكوردي. عندنا واحد المسألة كتقول بلي لي فاكتور او بيان بلوتو لي ريدكسيون كوميرسيال اور فاكتور كونسيرنون فاكتور افوار خص يكون يتكونتابيليزاو دون دي كونت يعني سبيسيفيك. بالنسبة للو كليون غادي يكون عندنا في لو ديبي لو كونت فورنيسور بار لو كريدي ديال لي ريدكسيون اوبتونو. في هاد الحالة عندنا ريستورون، حنا غادي نديرو لو كونت ديال لي 3 زيرو كما كتشوفو. نفوتو لا دات ديال لو 17 3. الوغ لو 17 3 كان عندنا واحد ريسبسيون ديال بوردورو كان دار على واحد الغوميز جو بونس لا دات ديال لو 13 3 لو 13 3. دونك غادي يكون عندنا يعني من قلنا ديجا في لوبيراسيون كانت واحد لوبيراسيون فاتت ان ملي يكون عندنا واحد ريسبسيون ديال بوردورو غادي ديبيتيو لو كونت تريزوروري بلوس لي سيرفيس بونكير و لا TVA par le crédit ديال les faits à encaisser compte 51 13. voilà. فيما يتعلق بلا دات ديال لو 26 3 لو 26 3 جو بونس كانت عندنا القضيه ديال لو كليون يعني علم لا سوسيتي بلي ما غاديش يقد يخلص داك لي في اللي كان ليشيونس ديالو في لو 5 4. دونك قلنا لا سوسيتي دارت له واحد لافونس دو فون. لافونس دو فون يعني باش تيفيتي داك البروبليم مع لا بنك باسكو ديجا قلنا لي في كان ديجا يسكونتي. الوغ دارت له واحد لافونس دو فون. و لافونس دو فون لوبيراسيون اللي تقرا فيها ان افونس دو فون سيتادير غادي يكون premièrement avance de fonds. Deuxième étape c'est la création ديال واحد ليفي جديد. و لا troisième étape في حالة إلا كان ليفي ديجا اسكونتا غادي دير واحد ليكريتور. بالنسبة ليكريتور ديال لو 26 3 غادي يكون عندنا ديبي كليون بلوس لو كريدي غادي يكون فيه كونت تريزوري اللي هو في هاد الحالة لا بنك. فوالا. بالنسبة للدات ديال لو 33 كان عندنا اكسبتاسيون دو ليتر دو شونج. هنايا كان عندنا فيه لا كرياسيون ديال لي فيه جديد كنا درنا لا فاكتور ديالو حسبنا لي مونطون كاملين. و اون بليس دو سا قلت بلي غادي يكون لنا واحد لامبوتاسيون دي فري باغ اكزومبل فري بوستو لي تامبر اي لي زامبو دو روتا. فوالا. غادي يكون عندنا اوتوماتيكمون قلنا كنقراو واحد لوبيراسيون فيها اكسبتاسيون ولا سوسكريبسيون. غادي يكون عندنا في الديبي لو كونت 34 25 اللي هو كليون فيه ريسيفوار par le crédit ديال le compte client ou des les comptes ديال les frais, les intérêts, produits assimilés et les impôts, taxes et droits, ainsi de suite, plus le compte ديال TVA. Voilà. Deuxième, la dernière opération, c'était le 5-4. Le 5-4, قلنا بلي هذه هي troisième étape. في حالة إلا كان لي في تاسكونطا في لابونك هنا غادي نديرو هاد ليكريتور هادي. وهاد ليكريتور خصك تركز في لوبيراسيون. إلا كان لي في تاسكونطا سيتادير غادي يكون عندنا ديبي كريدي ديسكونت و كريدي كونت ديال 34 25 اللي هو كليون فيها ريسيفوار مع واحد القضية واحد المسألة لا دات تكون ديال لونسيان ايفي. بحال هنا لونسيان ايفي اللي ما قدرش يخلصو في لا دات كانت ليشيونس ديالو لو 5 4. فوالا لو 5 4 وهو طلب من لا سوسيتي انها تاجلولو حتى جو بونس لو 34. يعني حنايا غادي نديرو لا دات ديال لو 5 4. فوالا. هذه هي ليكريتور كونطابل. En plus de ça, عندنا le compte 6167 plus le compte ديال 3425
كاين واحد لو كونت ديال 71973 نقدروا نجمعوهم في داك لو كونت ونديروه يعني بلاصه هاد لي دو كونت هاد وبيان سور راه الكتابه كتكون صحيحه. فوالا اون بو كريديتي 71973 بلاصه هادوك لي زوج تاع لي كونت. فوالا نهاية تاع لا فيديو. جيسبر تكون حلقه يعني عجبتكم. ما تنساوش ديروا ابوني لاشين. En plus de ça, j'aime la page Facebook. من هنا la prochaine vidéo نقولكم سلام.